Ko yọ wo. Ẹvbo hia wa bo khian o. Itu ẹvbo hia wa bo khian o. Itu Ẹdo hia fẹfẹfẹ. Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi. Wa ya fẹ ne ọ ye la okun na, wa bo khian o. Ọtẹn ima Solomon Edemudia, bo khian o. Ọtẹn ima Francisca Ehis, ọ bo khian o. Wa hia, wa bo wiẹ, wa ba van, wa bo ta. Itu Ẹdo ni rre ukun, ọ si hin iran ne ọ rre evba, hin iran ne ọ rre evba, wa bo khian o. Akpawẹ Osanobua ye ẹdagbọn ghi ima hia. Ẹhẹn, ọghe na, ẹdẹ erhunmwu ẹre nọ o, ọghe ẹre nọ o. Wa gia na erhunmwu na ya suẹn o. Eni Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Nọyaẹnmwa Osanobua, ekpọnmwẹ ọre ọ wuẹ, urhomwẹ ọre ọ wuẹ, wẹ Osanobua, wẹ ọ yan agbọn kevbe ẹrinmwi. Ma kpọnmwẹ ye aro ẹmwẹ ne u mwẹ ghe ima, ne u ma na fuẹn ma uan vbe uwu orukhọ ọghe agbọn. Ma kpọnmwẹ ye igba oghe ne u gba ọghe agbọn na, ne u ma na gie ye uhunmwu rhu, a rhe miẹn wẹẹ esu ho ne ọ ye uhunmwu rhu. Ma rre ẹre na, ma do si koko zẹ vbe Ẹdo, Ẹdo ya fẹfẹfẹ, ma do na erhunmwu ghe ruẹ, ma do tie ẹmwẹ ruẹn ne ima ya dia ẹdagbọn ọghomwa. Lahọ o, rhie Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn ruẹn ma, ne ima ya rẹn ẹmwẹ ruẹn, ne ima ya na erhunmwu ne ọ maa. Ne ima rre ẹre na, oghan na o, Osanobua. Avbe emwa ne emwi iran hia fẹ wulo vbe ne a ye na, ma do yi iran rre. Emwa hia fẹ ne ọ ghi la ẹrinmwi vbe ne a ye na, ma do yi iran rre. Lahọ o, Osanobua mwa, vbene ima ya ta, vbene ima ya na erhunmwu ẹn, lahọ o, ne u bu ima rre do khian ima mẹ vbe evba o. Katekate ne ọ ghi vbe sunu ghe ima vbe ẹdẹ uzọla na, ne ọ ma ẹdẹdẹ kpẹ na. Osanobua ne okhuo dua, lahọ o, ne u do fu ima orhiọn rre. Iwẹ ya fẹ ne ọ rre Chicago, ivbi Ẹdo, agbọn hia viẹ, agbọn hia rhie obọ ka gbanmwẹ. Rhunmwuda okpokhuo ne ọ wa kpa hin uwu ẹbu ima rre. Ẹko ma rhiẹnrhiẹn ima ye ye, ẹko ma rria. Ọ ma eve rre ima mwa aro. Erriọ vbe nọ ne emwa eso ne ọ vbe wulo ivbi Ẹdo, ne ọ vbe wulo vbe Ẹdo. Rhunmwuda okuo ne a ye na vbe Ẹdo ọghe ne ẹvbo dan vẹ kue, ne ẹvbo uhunmwu gha dee, a na gha gbe ukpukpẹ, wẹ ne a rhie ọba ghe Nigeria ne ọ do dọlọ owa yi. Emwa eso ne ọ ghi ye ye uhunmwu khian ọre, igbama, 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 igbama. Kevbe ne ọbo na tie Eko, Lagos. Ẹvbo ọvbehe ni rre Nigeria ne ima ma rẹn ne vbe ye uhunmwu khian ọre. Uwu ne ọ ma iran ma kọ, iran ma kọ. Iran hia fẹẹrẹ ma do ye iran rre ẹdẹnẹrẹ na. O, ẹgbẹe ne iran ke rre, iran ra khiẹ. Ẹgbẹe ne iran ke rre, ẹgbẹe ne iran wu na, iran ra khiẹ, iran rre omẹ. Esu vbe ọ mwẹ emọ, ọ ke iran ya biẹ ye agbọn. Esu vbe ọ vbe mwẹ ye ye, ọ ma ke iran ya biẹ ye agbọn. Osanobua lahọ o, Osanobua lahọ o, Osanobua lahọ o. Wẹ tobọ uwẹ rhie ẹmwẹ egbe ruẹ ma, uwẹ mwẹ ẹmwẹ ẹdẹnẹrẹ. Ne ima miẹn ne ima ye egbe kọ vbọ, ne ima ya yin agbọn ne oho ne ima yin. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, isẹ, wa hia wẹ isẹ o, isẹ. Itu uwa hia ne ọ ghi rre, I vbe tuẹ Solomọn ne ima fi dan ọbokhian, ọbokhian. Vbe dẹghe ima vbe evba, Lilian Ayọ, ọbokhian o, ọbokhian o. Ke emwa vbe ma ka tuẹ nẹ sin, akpọnmwẹ Osanobua. Ne ima ru ẹre na, ẹtẹn mwẹ ne ikpia, ẹtẹn mwẹ ne ikhuo. Ọrọre wẹ ne ima gu Ẹdo hia fẹẹrẹ, ne ima gu iran na erhunmwu, ma gu iran khiẹ. Rhunmwuda vbo, emwa ni bun wa rre uwa khiẹ. Ne a wa ru ne ẹvẹdẹ wẹ a gha dee vbe Nigeria, emwa eso ne ọ re ye uhunmwu khian ọre iran bun, ke ivbi Ẹdo, ke ivbi ẹvbo ọvbehe. Obọ do otọ vbe odọ, ma ho na ye iran rre ẹdẹnẹrẹ. Ne ọ i wa vbe sunu vbe ẹvbo ne ima ye vbe edian, vbe ne odẹ na, okhuo ọba gadagba ne uwu ẹbu ima, ne ivbi Ẹdo, ovbi Ẹdo gadagba, okhuo ọba okhuo na rẹn, ọ vbe ye egbe yi vbe ẹvbo ima vbe edian vbe Chicago vbe America. Ọ sunu kẹdẹ gha dee ẹvbo ọvbehe, ma mobọ dẹghe ẹre rhunmwuda ọ ma sunu ghe emwa. Vbene a wa sunu ghe ima vbe ne odẹ na vbe Chicago, a ru ima vuọn ne ameve. Ẹ i ma wẹ ne ima vbe do na erhunmwu ghẹ ne ẹgbẹe hia fẹfẹfẹ, ne emọ hia fẹfẹfẹ, ne etẹn hia fẹfẹfẹ, ne ivbi iko, ivbi iko ọghe esọsi hia fẹfẹfẹ, ivbi iko, ivbi iko ọghe arre hia fẹfẹfẹ, ne emwi na na ghi kan. Wa lahọ o, de ima ma sẹtin sasa vbe unu vbene a ka sasa vbe unu, wa vbe rẹn emwi ne ọ siẹ. Ne ima do na erhunmwu, ne Osanobua fu irẹn ivbi ẹvbo hia fẹ orhiọn rre, ima ghi kha na. Wa bokhian o. Iruẹ emwi mwa ọghe ẹdẹnẹrẹ, a miẹn vbe ebe Omuhẹn, ebe Jenesis, uwẹn 5, a ke uviẹn ọkpa yan ogie ya tie ẹre sẹ Uviẹn nẹ ọ ya yan ogie. Uwẹn 5, Genesis 5:21 to 24. Jenesis uwẹn 5, Uviẹn ọkpa yan gie ya sẹ uviẹn ne yan gie. Wa ghi ghe ẹmwẹ ne ẹmwẹ Osanobua khare. Genesis 5:21 to 24. Okpia ni na tie ẹre Enọk. Irẹn na gha rre ọmọ ukpẹ iye eha, isẹn yan iye eha ọ gha ye. Ọ na do biẹ ọmọ ọkpa na tie ẹre Mẹtusẹla. Okpia na ghe Enọk, ọ na rhie obọ ye obọ Osanobua, ọ na gha khian owo odọ ọghe Osanobua hẹnẹ, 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 hẹnẹ. Enọk na vbe do biẹ gu Osanobua gha khian, vbe ọ ghi vbe biẹ Mẹtusẹla nẹ, ọ na ye vbe do biẹlẹ emọ ọvbehe, ikpia vbe rrọọ, ikhuo vbe rrọọ. Ẹghẹ ọghe Enọk ya fẹ ne ọ ya vbe agbọn, ọ na gha re iye isẹn, iye isẹn vbe iye eha, isẹn na ya yan iye eha, ne ọ ya yan iye isẹn, iye isẹn vbe iye eha, ne ọ ya vbe agbọn. Okpia na ghe Enọk na rhie obọ ye Osanobua obọ, ọ na gha khian hẹnẹ hẹnẹ vbe odaro Osanobua, Osanobua na wa rhie ẹre kpa. Irẹn ma vbe wu, Osanobua na wa rhie ẹre kpa. Ọnii ẹmwẹ ne okaro ne ima tie. Ma vbe mwẹ ọkpa ọvbehe na tie Ebazaya. Ebazaya, 55 rọ vbe iye eha, Isaiah 55. Ibakasẹ Aizaya 55 rọ vbe iye eha. A ke uviẹn rẹn ya tie ẹse uviẹn ihinrin vbọ. Isaiah 55, verses 8 and 9. Listen to the word of God. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, my thoughts higher than your thoughts. Ebazaya 55 rọ vbe iye eha, uviẹn rẹn kevbe uviẹn ihinrin, ọ wẹẹ, ẹmwẹ ọghe imẹ ọ yo sẹ ọghe uwa ne emwa na agbọn. Iro ọghe imẹ ọ yo sẹ ọghe uwa ne emwa na agbọn. Ẹ vbene uwa ru emwi, iro ne uwa ru, ẹ i re mẹ vbe ru iro. Ẹ vbene odẹ uwa ye ne uwa la, ẹ i re odẹ imẹ ye. Erriọ Nọyaẹnmwa khare. Nọyaẹnmwa na wẹẹ, zẹ vbene ẹrinmwi ọghe iso ọ yo sẹ uwu otagbọn, erriọ odẹ ọghe irẹn ne Osanobua vbe yo sẹ ọghe uwu otagbọn. Erriọ ọghe irẹn ne Osanobua vbe yo sẹ ọghe emwa na agbọn. Ẹmwẹ ọghe Osanobua ẹre ọna khin o. Ẹdo, wa ghẹ re. Ẹmwẹ ọghe Osanobua na khin o. Ne iran Osanobua ne ọ fiangbe ẹmwẹ ọnrẹn na, ne ima ẹdẹnẹ vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Osanobua fiangbe ẹmwẹ ọnrẹn o, isẹ. Wa gie ima do ghẹ ẹre. A do mu ukpa mu werriẹ ghẹ ẹre ighẹ ne Osanobua na. Ne ima tie ẹre na. Rhunmwuda ẹghẹ ne a ye na, gha khiẹ ne a ye na, ẹ ma na mu ẹmwẹ Osanobua na ladian. Rhunmwuda emwi eso ẹre gha sunu vbe agbọn, ma i do gha ru iro. Emwa eso vbe do gha nọ ọta nọ kọnkọn. Ọ wẹ Osanobua i ye ena hia i te do gha sunu. Ọ wẹ ighẹ emwi ne ọ sunu, vbene ọ sunu ghe emwa esi, erriọ ọ sunu ghe emwa dan, vbene ọ sunu ghe ne ọ gẹ ẹbọ, erriọ ọ sunu ghe ne ọ vbe ye esọsi, vbene ọ sunu ghe emwa ẹmwata, erriọ ọ sunu ghe emwa ohoghe, erriọ gele nọ. Ne ima do ghẹ, ima do rhie ẹre ẹmwẹ Osanobua na. Rhunmwuda ọnii, emwi ne ima ya wa ẹsu banbanna, ọre Osa, Osa ẹre ọ yan ẹdẹ, Osa ẹre ọ yan utọmwẹ, Osa ẹre ọ yan ẹdẹ, Osa ẹre ọ yan utọmwẹ. Ẹdẹ kevbe utọmwẹ, odaro Osanobua ẹre iran ye. Odaro Osa a na ta ẹmwẹ ẹdẹ, Osa ẹre ọ yan ẹdẹ. Ọmwa vbe ma guẹ yan rẹn, a i gu Osa sinmwi ẹdẹ. Osa ọ yan utọmwẹ, rẹn ọ gie ọmwa agbọn. A gha vbe wu vbe agbọn, Osanobua ẹre a vbe ya vba. Osanobua ọkpa sẹtin ghi kha wẹẹ, ma gele tọ vbe agbọn. Osanobua ọkpa sẹtin kha wẹẹ, emwa vberriọ vberriọ ma tọ vbe agbọn, ma i na sẹ vbọ, ma ne emwa na agbọn. Ne a ya kha wẹẹ ọmwa tọre, agbọn eso ọ ma tọ. Rhunmwuda ọnii, ma i rhe suẹn gha, a i te suẹn gha, a ye unu gbe ọfọ kue ọmwa ọvbehe, ghe ọmwa ma tọ. Rhunmwuda ọnii, ma i te suẹn gha ye unu ima gbe ọfọ kue ọmwa ọvbehe, wẹẹ te ọ zọ rua. Rhunmwuda ọnii, ma i te rhan unu gha gbe ohiẹn ọmwa ọvbehe, wẹẹ ọ ma dẹdẹ tọ yeye, ghe egbe ọvbokhan ọre ọ ya wu, ma ghi fẹko. Ma ghi fẹko, rhunmwuda ma i re Osanobua. Osa yan ẹdẹ, Osa ẹre ọ yan utọmwẹ. Osanobua ọkpa rẹn vbene ọ ya gie emwa agbọn, agbọn ne ọ gie dọmwadẹ ọghẹe. Emwa gha wu nẹ vbe agbọn na ya vba, Osa nọkpa ma, Akharhosa. Osa ọkpa gha sẹtin kha wẹẹ, ee, iran tọe. Osa ọkpa gha sẹtin kha wẹẹ, ẹo, iran ma tọ. Vbene ima i na re Osanobua, ma i fẹko do unu ima yi. Rhunmwuda emwi ne ọ khian vbe agbọn na, ne ima ma he rẹn, ne ima ma dẹghe, oibiri, ne ima ma he rẹn, ne ima ma dẹghe, ọ sẹ ne ima dẹghe, ọ sẹ ne ima rẹn. A miẹn emwi ne a rre Bible na. Igiemwi ẹnrẹn ma tie ban. Igiemwi ọghe avbe eniwanrẹn nẹdẹ, avbe enikaro nẹdẹ, vbene iran tọ hẹ, vbene iran winna hẹ, ọ rre ebe na, ebe Jẹnẹsis, ebe Omuhẹn, uhunmwu isẹn vbọ. Genesis chapter 5. We have an analysis of the genealogy of the patriarchs of the first generation on earth. It is narrated about them from Adam to Abel, and then to the children of Abel, to Seth, to Enosh, and then to Mahalalel, and then to Jared, on and on to Enoch, and then to Methuselah. After that, unto Lamech. After that, unto Noah. We have an analysis of how they lived and how they died. If we want to learn the lesson of the longevity of life, we need to go to the genealogy as it is analyzed in Genesis chapter 5, so that we can have an idea. In Genesis 5:21 to 24, we are given two names there we shall use in analyzing. Two names. One is Enoch, and the other one is Methuselah. One lived for God, and the other one lived for himself. One lived and died. The other one lived, he did not die. The Bible tells us that Enoch walked with God, and therefore he did not die. In the genealogy, as I mentioned just now, there were men before Enoch. There were also men after Enoch. These people died. And we are told about how long they lived. How long they lived. Adam lived for 930 years. Then he died. Seth, the son of Adam, lived for 912 years. Then he died. There's one called Enosh. Enosh is different from Enoch. He lived for 905 years and he died. Cainan lived for 910 years and he died. Mahalalel, he lived for 895 years and he died. Jared lived for 962 years and he died. Then Enoch came. Enoch lived for 365 years and he did not die. After him, Methuselah, his son, lived for 969 years and he died. And Noah came and lived for 777 years and he died. You see, all of these people lived long, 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 long on earth, from 700 to 800 to 900, and they died. And they died. But Enoch, he lived for 365 years, and he did not die. He lived half of what some people lived. He lived one third of what some people lived. He did not even live up to half, really. He lived one third of what some people lived, and sometimes smaller than one third. Maybe one quarter of what some other people lived. But he did not die. He changed the records. In his time, history changed for the universe. In his life, history changed for good. It showed us that we who are on this earth, we cannot live for ourselves. There is a purpose for which God sent us to the earth, and that purpose must be fulfilled. And it is only then that God will judge us. Only then God will say we did well, we lived long, and we fulfilled the purpose of our lives. The rest of us, we have no authority to talk about who lived long or who lived well. Only God can. Enoch, he lived for God. He walked with God. He emulated the law of God. He obeyed God's word. He obeyed God's voice in the midst of the so many people before him and many people after him. His own father's generation, his own children's generation. Enoch was different, and God took him by the hand and walked away from the earth. Enoch did not see death. Enoch did not see death. He did not have a grave because God took him away. Wa do Ẹdo, wa ku yọ. Vbene ẹmwẹ agbọn ye ma i sẹtin rẹn ototọ ẹre, emwi ne a dẹghe ọ bun sẹ emwi ne a dẹghe. Ghe erhan, ghe irri, ghe oke, ghe ugboghodo, hie. Ghe amẹ, ghe ovẹn, ghe de emwi ne khin, ebe vbe irun, ghe ọmwa na agbọn, okpia ghe okhuo, ghe owa na na bọlọ egedege, ghe imọto na hin, ghe aeroplane ne ọ rre uwu eso, emwi kemwi hia fẹ ne a ghi dẹghe. Ne I tama ruẹn, ne a dẹghe na hia fẹ, ọ ma vba ne a dẹghe emwi ne ọ rre agbọn, ne Osa yi, Osa ne uda yi, Osa ne akpa ma, Osa na yi, emwi ne ọ yi, ne ima dẹghe, ọ bun sẹ, ọ kpọlọ sẹ, ọ yo sẹ, ne a dẹghe. He! A khama ẹre rhie agbọn sẹ. A khama ẹre rhie agbọn sẹ. Ẹghẹ ma ni ibiẹka a ghi so, ya wi so, iye wa khian ọna, ọna ya dekan otọ, ọna ya dekan otọ wa vbe odọ ni. Iye wa ghi a zẹ khian, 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 a do sẹ kiri iso dan dekan otọ, de eke nọ ni khin. De eke nọ ni khin. U miẹn amwẹ ọghe agbọn, iwinwin iziẹn ọghe agbọn, ne a sẹtin na tọ ẹre, ẹrọ. Ẹ i ma na wẹ ne a wa ẹsu na. Rhunmwuda emwa ne ọ wulo na, ọ ikpia iran khin, ọ ikhuo iran khin, ma ghẹ ye unu ima bu abe gbe iran, ma ghẹ ye unu ima kha wẹ ọ ya khian rhie ẹbẹ, ma ghẹ ye unu iran kha wẹ ọ sẹ ọ wuria, ma ghẹ ye unu iran kha wẹ ọ zẹ ọrua, a ye unu iran kha wẹ owa ọvbokhan ọ wu. Rhunmwuda vbo, ma ma rẹn vbene Osa ya bu agbọn na hẹ. Levba sẹ evba, emwa ya fẹ ne emwa rẹn wulo, ke ne ọ de fi ẹbe, ke ne agbọn ye osisi gbe, ke ne agbọn ye ọpia gbe. Wa mwẹ vbe orhiọn wẹ, ẹzẹdẹ, ẹviẹ egbe, wa zẹ viọ uhẹ wẹ, wa zẹ viọ ukhian ua, wa zẹ viọ uwu Osa fu orhiọn rre. Rhunmwuda vbo, emwa ne ọ wulo na, ne ọ ma dẹdẹ tọ ne ọ wulo na, ne ọ ye gbe, ne ọ wu ye igbama, ne ọ wu ye uwu ọvbokhan, iran gha sa akharha Osa, wẹ ma rẹn de Osa kha wẹ ọbokhian wa yẹn ẹse. Osanobua ọkpa gha sẹtin kha wẹ iran ma tọ, a iran tọ. Ẹ gi ima ni rre dian ta. Wẹ ke odu rre ne u khian mẹ vbe evba o. Ọ wẹ ọ ma tọ, ọ ma tọ, ovbi ẹre wu, ọ ma tọ, wẹ, a tama, a gie uẹ, a khama ruẹn, wẹ ọ ma tọ. Ẹrinmwi owa, agbọn na na ye na, a rhie ẹkẹkan, Vbene ọ rhie ẹki, wa zẹ khian vbe ẹki u rrie owa, wa zẹ khian vbe ugbo u rrie owa, wa zẹ khian vbe isi u rrie owa, ẹrriọ nọ. Ẹrinmwi ọre owa. A gha rhie agbọn na kherhe, a do do ẹki. Ọtẹn ima ne ọ wu vbe, ne ọ fi ya vbe nodẹ vbe ẹvbo na vbe edian na, ọ ma khian ma, ọ ma fu ẹdẹ. Sokpan Osanobua ọkpa rẹn, rẹn ọ gie agbọn, Osanobua ọkpa vbe rẹn ne ọ ya kha wẹ, ọ rre, ọ rre rre, ọ gbẹn sẹ ọ ma rre rre, ẹ i re ne ima ta. Rhunmwuda ọmwa ni, ọmwa esi gha nọ, agbọn ne ọ ma ẹre ọ yin, ọ ru ẹbe sẹ eke ne a wẹ sẹ, ọ winna sẹ eke ne a winna sẹ, ọ mu akpa vbe okhuo ọba yọ, ọ dọlọ owa dọlọ odẹ yi, ọ dọlọ emọ dọlọ ọdọ yi, ọ dọlọ ẹvbo yi, ekhia na tie ya fẹ, ọ do mudia gadabẹ iran. Ne ọ ya ru ọghe ne egbe ya ru ọghe agbọn, agbọn hia tian, ọ mose, ọ sẹ okhuo. Hoo! Osanobua na ye vbe kue ne ọ wu. Ọmwa vberriọ, ọ wu, ọ wu, ọ wu ọmwa, a i sẹtin mianmian, a i sẹtin mianmian. Ma rẹn do nọ wẹ, vbe ọ i na ye vberriọ hẹ? Vbe ọ ghi na ye vberriọ hẹ? Vbe a i na miẹn uwu ne ọ wa kẹ vberriọ hẹ? Dan do ta nẹnẹ na wẹ, ma emwa sẹ ne a ya nọ ọta ni, wẹ uwu kẹ Osanobua ọkpa, ọ rẹn ne ọ kẹ ẹre, ọ rẹn ne ọ ma kẹ, ọ rẹn ne ọ tọ ẹre, ọ rẹn ne ọ ma tọ. Ma ne ọ rre edian na, ma ma dẹghe ẹre. Eo! Utọmwẹ ọ maa o, sokpan ẹ i re utọmwẹ ọ ghi ma na agbọn. Ọnii ọkpa na, Osa ya mwẹ umamwẹ ọghe agbọn na. Utọmwẹ ọ maa, ọnii ọkpa Osa ya mwẹ umamwẹ ọghe agbọn. Rhunmwuda ma rre emwa na agbọn, unu ima bun gbe, a ghi da yi. Utọmwẹ ma vbe agbọn, a na ta vbe agbọn, a na ta vbe agbọn, a na erhunmwu na ta vbe agbọn, na ta vbe agbọn, a na erhunmwu na ta vbe agbọn, na ta vbe agbọn, a na erhunmwu na ta vbe agbọn, na ta vbe agbọn. Utọmwẹ ọghe agbọn ọ maa, ọ ma wẹ maa. A miẹn ọmwa ne na erhunmwu utọmwẹ. Utọmwẹ ma, sokpan ẹ i re utọmwẹ vbene ima ghẹ re, ẹ ọnii ọkpa Osa ya mwẹ umamwẹ ọghe agbọn na, ẹ ọnii ọkpa, ẹ ọnii ọ vbe ke odaro vbọ. Umamwẹ agbọn Osanobua mwẹ adan na, ọ mwẹ emwi ne ọ ya mwẹ rẹn, rẹn ọkpa sẹtin kha wẹ ọ vuọn, rẹn ọkpa sẹtin kha wẹ ọ ma vuọn, rẹn ọkpa sẹtin tie ọwẹwẹ hẹ, rẹn ọkpa sẹtin tie ogogoro. Osanobua ne u da zẹ, Osanobua na kpama, rẹn ọ ye ọmwa, rẹn ọkpa sẹtin ta. Zẹ vbe a gha ru ima ne emwa na agbọn, utọmwẹ ọ maa o, sokpan iye ruẹ rre vbe Osa ne u da zẹ ọkpa, ọ mwẹ owan, owan ne ọ ya mwẹ agbọn, umamwẹ ọghe agbọn na. Ọkpa ma rẹn wẹ ima hia fẹfẹfẹ, okpia ma khin, okhuo ma khin, Osanobua ho ne ima lele ukpo wọ ẹre, vbene Inọk wẹ, vbene Inọk wẹ. Ọtẹn ima ne ọ vbe fi ya na vbe nodẹ na, erriọ Osanobua vbe ho, ke ivbi ẹre, ke ẹgbẹe ọre, ke etiọnrẹn, ke ẹvbo ne ọ ye, ke iko ne ọ ye, ke esọsi ne ọ ye, Osanobua ho ne ima hia khian vbe ukpo wẹ ọghe irẹn. Rẹn khian ya ne irẹn ma Osa, ọ lu ẹdagbọn ya gu Osa, Osa vbe miẹn ọnrẹn ye ẹmwẹ ọfumwegbe. Ọ vbe wẹ ọghẹ nẹ, ọ khẹke ma ne emwa na agbọn wẹ ọghe ima, ma rẹn ọkẹre, ma wẹ ọghe ima. Osa mwẹ iwinna ne ọ gie dọmwadẹ ọghẹ rre ne ọ dian do ru vbe agbọn na. Osa ọ mwẹ iwinna ne ọ gie dọmwadẹ ọghẹ rre dian do winna vbe agbọn na. Osa ọ mwẹ emwi ne ọ gie dọmwadẹ ọghẹ rre ne iran do ru vbe agbọn na. Ọ khẹke ne dọmwadẹ ọghẹ gualọ emwi ne Osa wẹ ne ọ do ru vbe agbọn na. Emwi ne Osa wẹ ne ọ do ru vbe agbọn na. Emwa eso ne ọ wu ye oseghe ẹvbo. Osanobua khian bu iran agbọn, wa ghe uwu ne iran wu ni, ọ do ma sẹ ọghe emwa ne ọ wa tọ, ọ wa tọ, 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 tọ. Iya, wẹ ghe ọghe Inọk na tama, ọghe ma vbe ghe ra, Ọghe ma vbe ghe ovbi ẹre, ye hie, ma sẹ de sẹlẹ eva. Sokpan Osanobua ghi khian kha, ọ na wẹ ọna wa họ ghe irẹn, ọ na rhie ẹre kpa, ọ ma wu, ẹ i mwẹ din ghe Inọk. Erriọ vbe nọ. Osa mwẹ emwi ne ọ wẹ ne dọmwadẹ do ru vbe agbọn. Deghẹ dọmwadẹ wẹ ọghẹ fo nẹ na kpa, ọ ma gie ima rẹn. Rhunmwuda ọnii ima sẹtin bu ohian agbọn. Ọkpa ma khian ta ẹdẹ nẹ wẹ ne ima hia fẹ kodu rre. Evba ne ọ mwẹ emwa etẹn kevbe emọ ne ọ wulo ye ẹvbo Nigeria ne ẹvẹdẹ wẹ a gha dee, wa kodu rre. Wa kodu rre. Ọ ye obọ khian mẹ vbe evba o. Ye obọ khian mẹ vbe evba o. Rhunmwuda emwi ne ọmọ ni wu yi, oseghe ẹvbo ne ọ wu yi, wẹ ma rẹn, ọ die Osanobua wa vbe gie agbọn ne ọ do ru. Wẹ ma rẹn, mẹ ma rẹn. Wa ghe iwinna ni, iwinna ni, ọghe igbama ni rẹn ke wu, ọ do kọnkọn sẹ iwinna ne avbe erha mwa odede gha re iwinna, avbe afuẹdẹ gha re iwinna. Rhunmwuda emwi hia vbe ọba ẹre vbe odaro Osanobua. Wa khian mẹ vbe evba o, wa gie Osanobua fu uwa orhiọn rre. Ẹ kha wẹ ọtuẹn, ọ wẹ ọ ma be gerege, ọ ke wu. Ẹ kha wẹ ọ ma biẹlẹ ye agbọn, ọ ke wu. Ẹ kha wẹ ọ ma vbiẹ emwi, ọ ke wu. Ẹ kha wẹ ọ ma winna iwinna, ọ ke wu. Wa ghe ọ winna iwinna rẹn, ọ wa winna fo, wẹ ma ke ne Osanobua winna iwinna sẹ, wẹ ma okhuo ne Osanobua fian nẹ, ọ winna fo, ọ khian. Wẹ khian amẹ vbe evba o. Osanobua ne ọ fu orhiọn rre. Osa ne ọ rhie ọfu rre ne emwa hia ne ọ ra khiẹ vbe ẹghẹ na. Osa ne ọ rhie ọfu rre ne emwa hia ne ọ ra khiẹ vbe ẹghẹ na. Ọkpa ya tama wẹ, emwa ne ọ ra khiẹ vbe ẹghẹ na, iran i sẹn, iran i gbe, iran i gie, ọ bun vbe agbọn o. Ọ bun vbe agbọn, ne uwẹ ma he họn, ma dẹghe asẹ orhibiri. Ne ọ sunu ghi ma vbe ne odẹ na vbe ẹvbo ebo vbe edian na, a khiẹ ne ọkhọkhua, ọ wa de yan ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ. Kevbe emwa na vbe ivbi Ẹdo, ne ọ ghi vbe rẹn okhuo na, rhunmwuda uyinmwẹ ọnrẹn, rhunmwuda ose ọghẹe, rhunmwuda ẹmwata ne ọ rre unu, rhunmwuda iwinna ne ọ rẹnrẹn, rhunmwuda afianko odaro ne ọ khin nẹ ẹvbo, rhunmwuda igbaroghe ne ọ gba ọghe emọ kevbe ọdọ, rhunmwuda ẹmwẹ ne okhuo na miẹn ogiavan gie ogho, a ku fian emota ya khe nẹ, u na do miẹn ọkọ ya tuẹ latọsẹ, ọ wẹ latọsẹ, latọsẹ, otọsẹ irẹn tuẹ. Ọkhọ na gha ogiavan gie ogho, vbe dẹdẹ wa wan sẹ na, ọ ye tuẹ wẹ latọsẹ. Wẹ gha miẹn gu guan vbe ogiasọn, ọ i si iwinna nọ o, ọ wu gamwẹ nọ o, ọ re nọ o, na miẹn gu guan vbe otọ, ọkhọ ya tuẹ, ẹrẹ ghi gbuẹ. Ẹrẹ ghi gbuẹ, ọ wa tuẹ, ẹrẹ ghi gbuẹ, ẹko i wa vun wẹ, do ma rhie evbare wu, u vbe gualọ evba vbe, ẹko i vuọn, okhuo na na tie Vivian, ọ na tu wẹ, Vivian ne ovbi amwẹ ugbọ ọmọ, ọ na tu wẹ, ẹrẹ ghi gbuẹ, ẹko ghi vuọn. Deghẹ u ma he rhie evbare, deghẹ u vbe rhie evbare ne ọ na vbe tuẹ, wẹ i do evbare ni ọ do sẹ otọ, wẹ i do udu kẹn, ẹrẹ ghi gbuẹ o. Eo! Emwi ne ọ ye ebuebu. Emwa ya fẹ ne ọ ghi kpa, vbe Ẹdo ghi nọ o, Calabar ghi nọ o, Eko ghi nọ o, otọ Hausa ghi nọ o, vbe odọ o, ivbi Ẹdo ghi nọ o, ẹ i yan ivbi Ẹdo o, emwa ya fẹ ne ọ ghi wulo ne ẹvẹdẹ wẹ a gha dee. Emwi ne iran ye ebuebu. Ọtẹn ima na, iye ima na, ovbi ẹvbo ima na, ne ọ sunu ne odẹ na. Vivian nọ, amwẹ ugbọ ọmọ, emwi ne ọ ye ebuebu. Ọ di ima o, na ya mu ẹn ye otọ ọghe ẹmwẹ na wẹẹ, wẹ winna iwinna uwẹ vbe ẹghẹ avan, rhunmwuda asọn gha rre, ọmwa ne ọ winna ẹ i rrọọ. A ma gha mwẹ ẹghẹ ne Osanobua wa ghi dada ọghẹe, vbene a kpẹlọ kpọsẹ, kpẹsẹ vbe agbọn na, vbene a tọsẹ vbe agbọn na. Ẹo, Osanobua ma rẹn dia ọmwa tọ, ọmwa tọ, ọ wa rhie ọmwa dia agbọn, ọ vbe rhie ọmwa hin agbọn rre. Wẹ vbe winna iwinna uwẹ vbene u na gbe igiawẹ na. A rẹn ghe a rre u ma i sẹtin gbe igiawẹ, a i wẹ ọ la nẹ. Wẹ winna iwinna uwẹ ne a na rre ogiavan na. Rhunmwuda asọn gha rre ebiebi, ọmwa ne ọ winna ẹre rrọọ. Rhie ẹdagbọn ruẹn ne Osa, rhie ẹdagbọn ruẹn ne Osa. Wa wu ma tọ vbe odaro agbọn, Osanobua ọkpa rẹn do ma tọ. Wa wu tọ vbe odaro agbọn, Osanobua ọkpa rẹn ọmwa ne ọ tọ. Ghẹ sẹ ẹmwẹ ye Osanobua obọ, ghẹ ye unu kpa misikan kuẹ ẹghẹ ne Osanobua rhie ne ọmwa. Osa yan ẹdẹ, Osa ọkpa vbe sẹtin vbe rhie ọmwa ka la hin agbọn rre. Wẹ rhie ẹdagbọn ruẹn ye Osanobua obọ, ghẹ gie ohan muẹn. Osanobua ọ ghe ruẹ, ọ dẹghe ruẹ. Emwa ya fẹ ne emwa ya wulo, wa khian mẹ viọ evba o. Osanobua ya fẹ ne ọ la, ne ọ rhie ọfurre ye uwa ya fẹ orhiọn o. Wa i gia sẹ ẹmwẹ agbọn ra wẹ ohan ghi mu ọmwa, a ghi gu agbọn zẹ. Ẹo, ẹo, ẹ do ba ẹku emwi ne Osanobua wu do ru vbe agbọn. Ẹ do ba ẹku okhuo ne ọ fian khẹ ruẹ. Ẹ do ba ẹku ayi ne ọ ye uwẹ. Odaro iran ọkpa, ẹ i ma na sẹtin mwẹ ẹghẹ, emwi ne a gha ta. Emwi ne a gha ta. Ma hia fẹ la odẹ ọkpa, odughu gha rọn, idadọ ghẹ la, vbene Osanobua gualọ ẹre. Osa yan ẹdẹ, Osa vbe yan otọ mwẹ. Osanobua ne ọ rhie otọ mwẹ ne ima hia o, isẹ, wa gia na erhunmwu. Eo, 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 eo. Ọ wegbe gbe vbe agbọn, ọ wegbe gbe vbe agbọn, Osanobua ne u da zẹ, ima bu uwẹ gha dee, ima do na erhunmwu o, rhunmwuda obọ da mwa vbe agbọn. Wẹ ọ gie agbọn hia fẹ agbọn ne a dee, odẹ ughughan ma la rre. Erha ughughan biẹlẹ ima hia fẹfẹfẹ, iye ughughan biẹlẹ ima hia fẹfẹfẹ. Ma na vbe do miẹn nian wẹ odẹ ughughan ma ya kpa vbe agbọn na rre. Wẹ Osa ne ọ yan ẹdẹ, wẹ Osa ne ọ yan otọ mwẹ. Eo, ne ima ye na rẹn wẹ emwa ghi ma hia fẹ ivbi Ẹdo ne ima rẹn vbọ, kevbe ivbi ẹvbo vbene ima ma rẹn, ne I ghi wulo ne ẹdẹ wẹ a gha dee, iran bun o. Obọ do otọ uhunmwu otagbọn. Lahọ wo Osanobua, iwinna ne esu mu khian, iwinna owu, iwinna emianmwẹ, lahọ gbobọ rre vbọ yọ. Lahọ gbobọ rre vbọ yọ, kha wẹ ọ sẹ ne ọ gele sẹ. Ne I wẹ ne uwẹ yi ye agbọn, ne iran miẹn eke na miẹn ẹfan. Ne I wẹ ne uwẹ yi ye agbọn, ne iran miẹn eke na tọ. Ne I wẹ ne u yi ye agbọn, ne iran miẹn eke na ma. Oghodua ne ogie, ma hẹ ẹmwẹ ye ọvbọ obọ, tobọ dẹlẹ agbọn na ye ne ima vbọ. Emwa ya fẹ ne uwu ni kan ma emwi iran ne u khian mẹ viọ evba Osanobua. U kha re wa rhie ikẹtin ne ọ ma ne ima ne agbọn sẹtin rẹn ototọ ẹre, la rhie ikẹtin ni kevbe ofurre ni ne ima nian, agbọn ghẹ sẹtin dẹghe ototọ ẹre. Wẹ sẹ agbọn ne u rhie ne ima, ọtẹn ima ghẹ, Vivian ne a mwẹ ugbọmọ ne ọ yin Chicago. Iwinna ne ọ winna vbe uwu ẹbu ima ọkpọ kọnkọn, a hu ẹmwẹ, iwinna Osanobua, a kodaro, a zẹ Ẹdo, a rẹn ọdọ, a gba ọghe emọ, a gu ebo suan, a gu ebo winna, a na do amwẹ ọkpeni. Uwẹ sẹ Osanobua. Ọ rhie ma ghe agbọn bun vbe agbọn, de ma ho, ma na rhie obọ ye obọ, uwa vbe ya agbọn si ima obọ. Lahọ wo Osanobua mwa. Ivbi ẹre ne ọ sẹ a ya agbọn, ẹgbọ ẹre ne ọ sẹ a ya agbọn, iye ne ọ sẹ a ya agbọn, etẹn ne ọ sẹ a ya agbọn, ma emwi iran ne u khian mẹ viọ evba o. Ma emwi iran Osanobua ne u khian mẹ viọ evba o. Lahọ wo rhie ọsọfurre yọ, ọ ba gbe o, ọ balọ gbe o, ọ balọ gbe o, eve bun vba o. Emọ ni wa viẹ, Osanobua lahọ khian mẹ viọ evba o. Ne ọ na ru ọyan agbọn yan emwi Osanobua, emwi iran ne u bu emọ ni rre, ẹ gie usẹ si iran o, ẹ gie emianmwẹ su iran ke o. Isẹ. A gbe ugbe miẹn fua mwẹ lẹga iran o. Isẹ. Ma nẹ ẹvbo ne a vbe mudia ru enegbe ọtẹn na, rhie ẹtin ba ma ẹtin, rhie ẹwaẹn ba ma ẹwaẹn. Rhunmwuda ayọ na ya dẹ vbe odẹ, emwikemwi ne a ru fẹẹrẹ ne a ya rhu uwẹ ne Osa ne Owoduwa. Isẹ. Dubido gbanọ ne esu mu khian, ẹgiẹ mu la wẹ bu ima o. Ma mu ehia gba vbe eni Jesu Kristi. Ọlọghọmwa ne esu mu khian, ma mu iran gba vbe eni Jesu Kristi. Ne u rhie ọfurre ne ima, ne u rhie aro ne ima ya ru na aro na, Owoduwa ne ogie. Emwa ya fẹẹrẹ ne ọ ghi tuo hanmwa, emwa ya fẹẹrẹ ne ọ ghi na erhunmwu ne ima, u vbe ru ne ọ ma sẹ ne iran o, Osanobua. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, isẹ, isẹ. Ọfuegbe ọghe Nọyaẹnmwa ọ gu ima hia rrọọ o. Ọfuegbe ọghe Nọyaẹnmwa ọ gu uwa hia rrọọ o. Wa hia ku yọ. Itu uwa hia ne ọ rre o. Wa hia ru ẹse, wa ru ẹse, wa ru ẹse, wa dẹghe ẹvbo, wa dẹghe ẹvbo, ẹhẹn. Wa dẹghe ẹvbo, ẹ i re ẹtin sue eni ọmwa rhọkpa ẹre na. Ehẹn o, ehẹn, erhunmwu ne uwa na ya fẹ dẹghe, wa ya fẹ, ehẹn, iye nọkhua u rre evba, iye nọkhua, Doctor Igbinọvia, u rre evba ọbokhian. Ovbi Ẹdo ne ima sue eni na, wa ghẹ ọvbe miẹn, wa miẹn vbe Facebook, wa gha miẹn vbe Facebook. Ọmọ gbọghọdọ, Osanobua gie a gbọn. Ọ vbe vbe ọghẹ nẹ, ọ vbe vbe ọghẹ nẹ, ọ vbe khian. Osanobua rhie ẹre ye emwi ọfumwegbe. Sẹ eve ma ye Chicago. Ọ vbe khian ya khuẹ, ọ vbe khian ya khuẹ na do te ne ọ vbe kẹ ọghẹ do. Ẹhẹn, wa ya fẹko, wa ya fẹko, wa ya fẹko. Wa ya fẹko, wa ya fẹko, wa ya fẹko. Ẹ na wẹ ne uwa ye obọ ba mwẹ na ru ne ọghẹ do, vbene Osanobua rhie ẹghẹ ne ọmwa na na ru ọghẹ do, ọghẹ giẹgiẹ, a ma rẹn ẹdẹ ne Osa khare, na giẹgiẹ ru emwi ne a gha ru. Ẹhẹn, na ghẹ vbiẹ yan rẹn, na giẹgiẹ ruẹ. Egbe ọnii khin, ẹmwata. Isẹ o. Isẹ, I ya khuẹ ma vbe do tọ ọghẹ do. Osanobua na deba uwa, eke wa la hia fẹ, wa bẹgbe o. Otọ Ẹdo ne ẹvbo mwa, ha! Wa hia na wa o, a wẹ vbe ọ vbe do, a do mu ehia, a wẹ iran do mu igue, iran do mu Ẹdo. O, Osanobua lahọ ne ọ bu ima nẹ do rre o, isẹ. Osanobua lahọ bu ima nẹ do rre o, isẹ. Osanobua lahọ bu ima nẹ do rre o, isẹ. Do rhie ukpa ye odẹ ima ya dẹghe odẹ, do rhie iyobọ ma, ma emwi iran dẹdẹmwẹdẹ. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Wa wẹ iran hia do, wa baba do, wa wẹ iye do, wa wẹ etẹn do, ọ khian ya khuẹ. Bye bye.